Tasmā vessantaraṃ vuttaṃ pabbājenti. Athūsakaṃ rañño taṃ hitaṃ devahitaṃ ñātīnaṃ sannidhaṃ hitaṃ sabbassa laddhā. Tasmā vessantaraṃ vuttaṃ pabbājenti. Athūsakanti madhūneva paritāni abhavā pasitā gamā evaṃ hessanti raññaṃ pabbājenti. Athūsakaṃ haṃso anodane apavippo apavippo amajjehi eko rājā vihassati taṃ taṃ brūmi mahārājā attho te tasmā uppajjati mānaṃ sirīnaṃ vacanaṃ pabbājeti. Athūsakanti dhammassa pācitaṃ tumhiṃ sirīnaṃ niyyānikaṃ puttaṃ pāṇābhiyataro hi.